mayong hapon sa mga pinalaga ng mga tao para mati. Kamusta mga ka-action naton sa subong nga adlaw man sa Lunes, Hulyo 12, tuig 2021. Kamusta mga ka-action naton nga nag-monitor sa siniya nga tinion sa ilang matag sa mga transistor radio and sa mga ka-action naton nga nag-monitor man via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Kaya syempre sa mga ka-action pagid naton nga subong medyo masako-sako pang ila nga mga trabaho, so continue lang danay ana tapos hindi ko na danay kay para nga wala na sang problemahan. Okay, sige sa mga ka-action naton antas man ang tanan diri kita anay sa aton lakat sang panahon kaya ang estuaries amo subong ang nag-apekto sa bilog nga Pilipinas. Pero diri sa Western Visayas dala ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, kita maka-experience naman sa nga masalumon nga kalangitan nga may lata-lata nga pagtupa sang ulan bangod din na syempre sang estuaries. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan nasidlangan padulong na bagat na nasidlangan ang mabatsagan sa isa sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Kaina nagbutlak sa nga adlaw na 5:29 ang aga, kag ini naman ang magatunod la 6 sa karon niya sa gabi. Ngayon temperatura, yan ang nag-range sa 26 to 32 degrees Celsius. That's why ang kapiing kapaang sa panyempo, no? Ang mabatsagan taga diya sa siniya nga mga inoras or halin subong tubtob na ina maghapon pagid, no? Or 4 to 5 abi. Feeling nimo din mo may tsindihan nga mag-uok lang tapos ligo batsag ka naman kaginod kay grabe ang balhas nimo na di ko na reading mga nagatiner lang sa ilaman tag sa ka mga puluyan dako ganing malairan sa kuryente kaya nga di mayo lang kun ara kaya sa uma kay open air lang pero kun ari ka diri sa banwa do ka brudlay gid no kinahanglan mo gid iya sa electric fan, no? Or di subong aircon, no? Para yang magaganhagan man ang kaginot nga nabatsyakan. So, sige, sa aton mga ka-action, ano bala ang aton man yung mga istoryahan sa subong iya nga hapon, antas man ang tanan, diri kita anay ho sa aton mga balita bala sa national, ari ano sa akon nga pananawan, inihing panibag-o bla nga gintagwa sang Department of Trade and Industry. For sure kita tanan familiar sa ginatawag na adobo, no? Kay iban pa nga mga Pinoy food. Nakayuhom ako pero somehow bulig man ini siya mo, no? Ilabi na gid iya para mag-attract man sang aton nga mga or mag-attract sa mga turista bala, no? Para magkadto man diri sa aton. Pero somehow makayuhom ka man kay despite sa sining pandemic bala, do ka twist, no? Gamay sa aton iyang palamatinan kag sa aton man nga ginapangbasag nga mga balita nga kung sa diin ang Department of Trade and Industry, no? Sang Committee on Filipino nagtukod ini, no, ang DTI sa Committee on Filipino Dishes. Nga kung sa diin, tinutuyo sini amuya ang mag-step, no, sa Philippine National Standards para sa mga sikat na mga pagkaon sa Pinoy like adobo, sinigang, lechon, sisig kag madamo pa kaiman. Diba? Pero ang pinaka number 1 gini permi yang kung pagkaon sa Pinoy, muning manhan mo adobo, na. So ining komitiba tagabugusan syempre sa mga chef kag iban sa mga personalidad sa patag sang food manufacturing, processing kag food technology. Bangod ban sa lain-lain nga pagluto sa mga nasambit yang mga putahe sa mga food writer, vlogger dira kag gusto sang komitiba nga i-standardize ang cooking techniques sini. Kag syempre
tuyo man sa standardization sa pagluto sa adobo na mapabilin kuno ang identity sa kultura nga Pinoy. Sa pihak nga may mga makabag-una iya nga sekreto sa pagluto sini. So, do ka nami man nga pamatin-an naton do na divert ang aton nga attention about sa sining gintukod iya nga komitibas ang Department of Trade and Industry may kang tanan sa syempre do kumbaga standard. So hindi ka na iya kapag gusto ng luto. Bisan po may ara ka sang kaugalingon nimo iya nga sangkap no bag nang may mga discover ka dira sa pagluto sa nga Pinoy style no nga mga pagkaon kinahanglan mo gid nga magsunod no kay tutuod man gid kalabanan iya mamangkot bala ang mga bisan na malantaw bala sa videos no ang mga foreign tourist mambal na sila ma-identify gid nila nga adobo ang ginluto kag amo man ang isa man sa mga ginabalik-balikan kun kaisa di ba no that's why nga nami man ini siya no makayuhom katuod tungod man nga nag-divert ang atensyon sa tao ining pandemic, no, COVID-19 situation diri sa Pilipinas, given nga pagkaon. Pero kung pagkaon ang paghahambalan, syempre mga Pinoy hindi gina magpaulihi, diba? Pag once gani nga mga recipe, gid nga mga ano na tawag yung pasa-pasa halin sa mga older generation up to new generation. So, amo ni manami But anyway, ang isa pa gid natin kabalita, ining speaking of COVID-19, no? Ang Regional Health Department sa Central Visayas, so, sa Subo man sinipamatian, pero ti amo ni Subong ang record, no? Sa Central Visayas, kung sa diin, may na-record yung amat-amat na pagsaka sa kaso ng COVID-19. So, sunod diri si kay Dr. Eugenia Mercedes Cañal, ini siya ang head sa Department of Health sa Central Visayas. Nag-umpisa ining na-monitor na amat-amat pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa itong ulihi nga simana sa bulan ng Mayo. Di, ano na subong kita? Hulyo, Mayo pa sang na-record ining amat-amat iya nga pagsaka kag isa sa nakit-an diri nga kun nga amay ara sang transmission or pagdasig sa transmission sang COVID-19 sa Central Visayas amo ang ining hindi pag-obserbar sang minimum health protocol. Di ba kapila gini ka beses sa aton ginapahanumdom sa aton local officials nga kung mahimo sundon na magsunod sa minimum health standard protocol kay amo ni ang pinaka-basic gid agud yan nga mabuligan kita tagsa-tagsa sa aton hindi kita ya maka mangin carrier or hindi kita makalapta no halimbawa abi ma-expose ka dira sa mga areas nga crowded kaayo, hindi mo na mahibaluan, no? Kung saan na sinod ang mga tao, imo yung mga sugata, tapos hindi mo man ma-sure kung bala, negative, o kung positive siya. Diba? Kaya man, na-notice ko, kasi experience man ang once na lang siguro kung i-require gid sa nga isa sa kompanya nga ang bilog dira nga mga empleyado mag-undergo antigen test, di ba may ara daw siya, no? Amo na siguro mahibalaan naton, pero kung wala, di ba, ikaw mismo kada adlaw nga paghihon nimo do hindi ka bala makakumpiyansa kay feeling nimo do may ara ka man sa nga dala nga virus, kaya mo na gani wala ka kahibalo sang kondisyon sa imo ay kaayong lawas. That is why nga kung mahimo pa lang, amo ni dapat sundon gid naton ang minimum health standards kag para yan hindi man kita mangin pareho sa sining natabo ya sa may Central Visayas nga kung sa diin ari na record ang amat-amat
na pagsaka sa kaso sa COVID-19. Kaya ang ginhalinan, amo ya ang pagpurpawala, wala pagsunod sa minimum health protocol. So sa liwat importante gid ini sa gihapon sa para sa aton mga ka-aksyon nga kung mahimo pa lang sundon gid ang minimum health protocol. Agod iyang hindi kita mangin parte abi no sa mga individual nga nagapasaway dira kag timayo lang ako negative pero kung mag-positive ka abi maapektuhan pag ang imong pamilya. So sige sa liwat sa aton nga mga ka-action halong gidapat, okay? Halong kag sundon ang mga basic protocol batok sa COVID-19. Gamay yan nga panumdum, kita na dang bahala. Nga, pamensaron mo na lang nga kung ang imo gani pamilya ang maapektuhan, maano ikaw. So, dapat balik ka dayon sa procedure. Masukusok na ko face mask, masukusok na ko face shield, maglakat ko kundiin, madistansya na ko kay kabudlay, hindi ko ma-make sure kung sa sinuong akon nga maupod. Sige? So, Action Radio Philippine Standard Time, una 53 na kita. Ini ang pilalaman sa mga nakuha man natin nga information sa balita sa national. Standby sa aton nga mga ka-action, sa aton nga pagpanumbalik, ato naman FYI, ang aton nga pag-istoryahan, standby sa aton nga mga ka-action. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT.
Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck Sa atong programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo paupod ini si Inday. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa aton man nga FYI topic sa subong iya nga hampon. Ang aton nga topic may kagtanan inibala sa mga nagaproblema kung kaisa after mahagaran abi, for example sa iladra iya nga barkada makainom-inom, medyo madamo-damo ang nainom, may tendency kung kaisa pagbugtaw hangover, nandun may kailingin pa sang ulo nga feeling bala, no? So ina ang aton man nga i-share sa aton nga mga ka-action, no? Ilabi na gid ko naka-experience, no, sa kaangay iya nga sitwasyon. So ano bala ang pwede naton iya nga mahimo, no? Mga pagkaon nga pwede ay ikauno naton para malikawan ang hangover o kung na syempre nablang ang feeling nga dogalingin ng imo nga ulo pagbugtaw nimo. Ang iba nagapamunlaw pa. Pate. Sige, sa aton nga mga ka-action, number 1 nga pwede naton iya nga kaunon is saging. No? Ang saging kuno bala, no, maayo ini siya nga opsyon gali, no, antes ang pag-inom, no, meaning antes pag-inom ha, hindi iya after pag-inom. No, kaya sunod sa mga eksperto, ang saging syempre may magaranon ini sa potassium, kag 75% sini is tubig o himo siya sa tubig tungod nga ang pag-inom, for sure kalabanan gid sa mga adults di maka-experience gid sa nga kaangay sini nga sitwasyon like dehydration abi kay sa sobra mo bala nga inom nagapangihi man ikaw, may tendency nga ma-dehydrate ikaw kag syempre electrolyte loss gani kung gusto nimo iya nga malikawan ini nablang dugahan na sa imo yung paginhawa. Muna gurong na, anan ko sa kilala ko ay tagapangita sa sabaw nga mahigop once gani nga. Pinadumduman lang ko. No? Once gani nga, muna nakainom balas ng gabi, pagkaaga mangita na siya, mangita na siya sabaw kay para kuno iya nga mabalhasan ang kinala ko. Sige. Okay, sa mga kaso naton sa liwat, no, para yung malikawan ining dehydration or electrolyte loss, magkaunaan na isang saging. Like, himuon mo na siya nga merienda antes man dira nga mag-inom kamo. Kung damo-damo gid man ang imo nga nainom, at least kampante ikaw, di ba? Pagbugtaw nimo nang hindi ka bala magbatsag sang tuman nga kauhaw nga dugahan na sa imo ginhawa nga may ginapangita kagid para lang nga mapun-an ina kag kung nabalhasan ka na okay ka na malang dayon. So amo na gawin, no? So sige. Ang ikaduha, yogurt. Ang yogurt para naman ini sa digestion. Sa mga nagda-diet gani, actually isa man ini sa mga gina-suggest, no, nga pwede iya kaunon. So pwede man ang yogurt kay man labi na gid iya kon before man sa pag-inom-inom dira ninyo, kay man ang yogurt may ara ini sang friendly bacteria nga ginatawag probiotics nga makabulig agud na punggan ang diarrhea kag iban pa nga problema sa imo dira iya nga tiyan. Inablan daw hindi ka makapamuhin or kung namuhin ka gid man basa. Gets mo? Sige. So muna ang isa lang sa mabulig man sang yogurt, labi na gid iya sa mga ka-action naton kun kaisa nga hindi bala malikawan nga makaupod-upod sa barkada, like mag-urang ka mo abi nagkita-anay naman liwat, so do hindi malikawan nga makainom ikaw. Ang ikatatlo ay salmon. Medyo mahal-mahal niya galing yan, no? Pero sa merkado, I think bisan gamay lada nga slice siguro, hindi lang magpatama, no? Pero ang salmon gali magaranon ini sa vitamin B12 nga essential para iya sa red blood cell production kag nervous system agud nga
mag-function. So, ang fishy superfood nga ini, manggaranon sa protein, kag healthy fats. Gani makabulig man sa aton iya nga, halimbawa, amo na mag-experience ikaw sa ginatawag nga hangover. Kay para ya, hindi mo ini mabatsagan pagbugtaw mo sa aga. Ang ikaapat, avocado tol. Nagsala na ko, no? Avocado nga may ara sa itlog. Uy, namit ni sa gali. Meaning, bala tinapay, abi for example, gintoast nimo, nabunatangan nimo yan sa avocado and itlog. Kay man, ang proteins, kag healthy fats, na okay, ini siya gali sa pagpahinay sa alcohol absorption. Bangod mas mahinay, ini nga ma-digest, ikumparar sa carbs. That's why, nga dako ini galing mabulig, no, sa mga kaaksyon naton, kung medyo madamo-damo ang ilimnon, no? Di malikawan. So, for sure, di kayo matamaan imo ya sa kahubog, kag di pagbugtaw nimo, hindi man maglingin ang imo nga ulo. Kay man, ang itlog, manggaranon ini sa protein. Ang avocado naman, may mataas nga heart healthy fats, kag potassium, para mabalanse ang aton electrolytes sa lawas. That is why, nga worry no more na ikaw, no? Ilabi na gid sa mga kung kaisa naga-worry bala kay siyempre na hangover, pagka next day may duty pa, kung kaisa aga pa ang duty, galiro-lero pa ang paminsaron, kanat do na feeling ni mo na tuyo pa ikaw nga basta di may tiyandihan, no? Inigali ang pila lamang sa mga pwede naton nga magkaon agod nga malikawan ang hangover nga ginatawag. Wala ko ginasiling nga mag-inom ka na dadayon, ha? Ang ako ng suggestion sa imo ya is ang ini nga mga pagkaon for sa mga hindi bala mapaiway kung kaisa nga mga okasyon nga makainom gid ikaw, diba? Sa muna ang mga dapat naton tandaan. Mga makit-an ta malang niya, no, sa mga grocery abi. Always gini naton nga makitaan nga dako man ang mabulig para iya sa aton. Sige? 2:10 na kita action na Radyo Philippine Standard Time. Hamuyato ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-action kay dili man kita magabasa sa nga isa iya kasulat kagin padala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang aton letter sender sa subong iya nga hapon, isa siya ka bana, no? Nagpatawag lamang ay Howell. Kag ang sulat ni Howell nagasiling, Dear Tita Wilma. Tawagan lamang ako kay Howell. Kag salamat gid sa paghatag man sa akon kahigayunan agud nga mapaambit ang akon istorya. Tita we, mabaton ko patani kung iban nga tawo ang magpangguba sa akon. Pero mismo asawa ko tita ang naga-comment sa Facebook sa panghilabot ko kuno sa iya nga ang uso ni bala tita, ang TikTok. Ginhambalan ko malang siya actually nga may bana kag kabataan na siya. Gani, hindi na bagay sa iya ang pag-TikTok. Pero ang masakit bala tita we, ginhambalan niya ako sa Facebook ini. May bana siya tuod, pero no feel. Ini ang iya nga sabat tita.
Kag dito, ako nasakitan. Wala lang ako sang trabaho, pero hindi man buot silingon nga wala na ako sang pulos nga sahi sang bana. Masakit kayang paglantaw sang iban nga tawo sa akon, wala na ako sang pulos. Wala ko man ginapaabot as walitita nga isa ako sa magakas sa trabaho nga nagsira bangod man sa pandemic. Ang akon lang kita, ani, mamamentar man niya kaginhimo ko ang tanan para sa amon pamilya. Ako ang ginabaso niya kung nga nagdamo ang utang namon. Ano abi tita kay mahilig siya magpangutang? Tagtugtog subong, wala pa gani nagawad ang ginfrenda sini nga kulintas nga akon man ginhatag sa iya. Tita we, ano bala ang pwede ko na himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga akon sulat, ang tagpadala, Howell. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:14 na kita. Amo yadto ang isa man sa aton nga letter sender, nagpatawag lamang sa kay Howell. Iya nga problema tungod sa iya nga asawa. O basta gani sulod na balang ginatawag nga social media, kabudlay kaayo. Kaya man ang mga tao, dasig lang gidya mag-react, di ba? So kabudlay bala kun ka isa nga ipanason, ay panigari kun ka isa personal, kaya at least nambal ka bala nga, or may makakitaan sang tao kung ano ang imo iya matuod nga batasan. Pero kung sa social media, ara man dato ng imo nga mga friends, pero may iban pag nga mga tao nga makakita nga hindi mo yung makakilala kag mag-judge sa imo. So amo nang problema kun ka isa. At anyway, sa akon nga pagbalik standby sa aton yung mga caption, kay akon man pagabasahon ang mahatag nga ma-advise ni Tita Wilma. Prepara kita para man sa itong coffee break. Dugay-duga. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala,
ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B.
Bawal walang mask ay isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi Dito sa Action Radio Philippine Standard Time, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. This time, diri kita sa pagbasa sa mahatag ba ni advice ni Tita Wilma sa aton niya Latter Center sa Subong Hampon sa kay Howell. Sa kay Howell, mayong hampon, kag salamat sa uman share diri nga story sa This is My Life. Sa imo, Howell, mas maayo nga pasangkaron mo ang imo nga pamentaron. Mahimo nga nainit ka o nainit ang imo nga asawa sa inyo sitwasyon sa karon. Kag hindi bangod nga gusto kaniya pasakitan. Ang himuon mo, tingwai nga makakita sang trabaho. Adamo sa aton ang naapektuhan bangod man sa pagkalugi sa mga kompanya sa pagsira sa mga ini dulot man sa COVID-19 pandemic. Sa imo, Howell, magsalig ka na hindi ka pagpabayaan sa Ginoo. Kinahanglan nga mabakuron ang kaugalingon para nga may ara ka sa mapalapitan nga pwede makabulig sa imo. Agud nga makakita ka sang palangabuhian apang ipasiguro lamang nga ini legal. Sa imo, Howell,